This video no go long. Una know this thing wey I hold for hand. Abeg, anytime wey you click to watch my video, dey share am immediately. Dey recommend. Make una subscribe to support this platform. I no go waste time. The na new month wey we dey so, and you wan carry belle. I dey refresh this in case of people wey dey follow me new, wey no know all these things. So you wan carry belle. This thing wey I hold for hand, they call am ginger. Of course, you know am. This one na lemon. Make una pardon this my lemon. It was in the fridge. It's frozen. Just that I brought it out and it's defrost. So this one na lemon, and this one wey I carry na bay leaf. Na bay leaf. Everybody know bay leaf. If you be woman, you no know this. You no know say you no sabi cook, or you no dey even enter kitchen. I dey use this thing dey cook stew. So, and this one na our baba, our baba, small but mighty. Our baba, anytime wey I bring this thing, I like to dey chew am. So for people wey dey new to my channel, if you wan carry belle, and you don go do your this thing, they tell you say you no get anything. You feel like you wan comot jangbajantis for your body. All those testimonies wey people dey post, they tell you, "I do this," they say, "I use this, I use this." Na all those things wey I wan show you. This one, ginger, lemon, and bay leaf. And I forget one thing, garlic. I no remember to bring garlic here. Abeg, if you wan do am, make you use garlic. I forget. So this thing dey comot jangbajantis for your belle. E dey help you to make your belle good to carry belle. Una dey understand the country language. So e go help you. E go help you. When I mean help, some people go say, "Wetin dey worry this woman?" E go help you. Una no go understand why I dey talk like that. So people go say, "How go take do am? I don go search for the video. I no see am." Okay, okay, okay. This thing na to help you comot jangbajantis. The time wey you dey menses, if you no know the meaning of menses, ask in the comment section. I get people wey dey help me dey reply. So how you go take do am? You go bring all these things, put them for your pot. By then you might have washed them now. Put them for your pot, pour water, boil am for 15 minutes. E go cold. No be say e go cold, e go at least dey warm. You go come dey, when your menses, if your menses start today, make you dey take am. Any day wey your menses stop, make you stop. Remember, this thing na to comot any jangbajantis. As you dey menses dey come out, the jangbajantis go follow the menses. That's why you go dey do am wey you dey menses. If your menses na 4 days, which means you go do am 4 days. After 4 days, you stop am. You go come transfer to this our baba clove. Una know how we dey take do clove now. People dey still dey ask me how we go take do am, how we go take do am. If you take 2 tablespoon or teaspoon of this our baba clove, put in your glass or bowl, anything wey you wan use. Measure 2 glasses of water, pour am there. Every morning as you wake up, make you go take am. You fit take am with your oga. Yes, very good for your oga. Ababa clove na after your menses. As you don finish the phase one, which is this one, then the next one you enter our baba clove. You go dey do ababa clove 2 days to your OV. You come stop for that month. Come wait whether don happen. If you no understand anything, please ask in the comment section. People dey there wey go help you, okay? Thank you so much.